Oh, fi'n caru bod i fas. Pam? Hael ar dy wyneb a sŵn yr adar yn y coed efo? Na, achos mae'n golygu bod ni'n gwneud arbrawf rhy beryglus i wneud yn y stiwdio. Clas. Noson bins efo, Peri? Na. Yn gynharach, nes i ddangos i chi beth sy'n digwydd pam dach chi'n cymysgu nitrogen hylifol gyda dŵr poeth. Ond rŵan, dach chi'n mynd i cael go hefyd. Yes. Ond yn gynta, mae'r eich i wisgo hein i fod yn saff. Barod! Barod! O'ch blaenau chi, mae tri bin. Bob bin hefo 10 litr o nitrogen hylifol. Mae hwnna'n lot o nitrogen hylifol. Ydy. Yn fama, mae gyda ni dŵr poeth. Ac ar ôl tri, da ni'n mynd i roi yr dŵr poeth i fewn i'r biniau. A wedi'n rhedeg i ffwrdd yn rili gloi. Dim rhedeg, ond mae'n bwysig camu nôl i fod yn saff. O fi'n barod? A fi? A fi! Tri, dau, un, go! Helo? Peri, o'n un o'r lliwiau? Wel, cyn i chi ddod, nes i roi lliw bwyd yn y dŵr. Fi'n deall nawr pan wyt ti eisiau wneud o'n tu fas, Peri.